aja dulu ngopi biar nggak panas. Ini baru lapar ya? Hah? Sama ganteng ya bang? Kopi pun terasa. Perlap bodom. Kali panjang loh. Ini mau kos kaki. Buat apa bang itu bang? Ini kuntulan. Oh kuntulan. Astaga. Udah nggak ada kandang bang. Kolan itu bukan. Iya. Ribet kalau pakai kandang itu. Emang kalau master simpel-simpel aja ya bang? Asup aja. Yang penting kumpul. Iya. Nih suhu yang punya Cuneng yang kemarin naik podium. Mantap. Ini abang nih. Sesepuh kayak suka. Pegang apa? Pegang titik. Pegang molen. Molen Aceh. Yang bener nih, yang bener nih. Molen Aceh mas. Serius? Tahu kan? Pegang molen. Enggak tadi pegang titik katanya. Enggak pegang molen. Nama burungnya molen. Molen Aceh. Jauh. Oh jauh guys. Guys, kita sudahi dulu nih. Launching perdana bodom pasca pandemik bersama kawan-kawan KMK boy. Dikarenakan udah sore dan kelas sudah berakhir, kelas tektel, kita balik dulu. Besok cari lagi yang enak tempatnya. Besok di mana acaranya nih? Pemburu kopi. Sama aja. Minggu. Balik guys. Guys, next ya, tunggu video selanjutnya. Kita pulang dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time. Goodbye guys.